si qua meis fuerint, ut erunt vitiosa libellis. Excusata suo tempore lictor habi. Exuleram requiesque mihi non fama petita est, mens intenta suis ne foret usque malis. Hoc est cur cantet vinctus quoque compede fossor, indocili numero cum grave mollit opus. Cantat et innitens limosae pronus harenae, adverso tardam qui trahit amne ratem. Quique refert pariter lentos ad pectora remos, in numerum pulsa brachia iactat aqua. Fessus ubi incofuit baculo, saxo vere sedit. Pastor harundineo carmine mulcet oves. Cantantis pariter, pariter data pensa trahentis, fallitur ancillae tecipiturque labor. Fertur et abducta Lyrneside tristis Achillis Haemonia curas attenuasse lyra. Cum traheret silvas Orpheus et dura canendo saxa bis amissa coniuge maestus erat. Me quoque Musa levat ponti loca iussa petentem, sola comes nostrae perstitit illa fugae, sola nec insidias nec sinti militis ensem, nec mare nec ventos barbariamque timet. Scit quoque cum perii quis me deceperit error, et culpa in facto non scelus esse meo. Scilicet hoc ipso nunc aequa quod obfuit ante cum mecum iuncti criminis acta reast. Non equidem vellem, quoniam nocitura fuerunt, Pieridum sacris imposuisse manum. Sed nunc quid faciam, vis me tenet ipsa sacrorum, et carmen demens carmine laesus amo. Sic nova Dulichio loto ascustata palato, illo quo nocuit, grata sapore fuit. Sentit amans sua damna feri, tamen haeret in illis materiam culpae persequiturque suae. Nos quoque delectant quamvis nocuere libelli, quodque mihi telum vulnera fecit amo. Forsitan hoc studium possit furor esse videri, sed quidam furor hic utilitatis habet. Semper in obtuto mentem vetat esse malorum praesentis casus immemoremque facit. Utque suum Bacche non sentit saucia vulnus, tum stupet Idaeis exulata iugis. Sic ubi mota calent viridi mea pectora thyrso, altior humano spiritus ille malo est. Ille nec exilium Scythici nec litora ponti, ille nec irato sentit habere deos. Utque soporiferae biberem, si pocula Lethes, temporis adversi sic mihi sensus abest. Iure deas igitur veneror mala nostra levantes sollicitae comites ex Helicone fugae, et partim pelago, partim vestigia terra, vel rate dignatas vel pede nostra sequi. Sint precor haec saltem facilis mihi namque deorum cetera cum magno Caesare turba facit, meque tot adversis cumulant quot litus harenas quotque fretum pisces ovaque piscis habet. Vere prius flores aestu numerabis aristas, poma per autumnum frigoribusque nives, quam mala quae toto patior iactatus in orbe, tum miser Euxini litora laeva peto. Nec tamen, ut veni, levior fortuna malorum est, huc quoque sunt nostras fata secuta vias. Hic quoque cognosco da tali stamina nostri, stamina de Nicero vellere facta mihi. Utque neque insidias capitisque pericula narem, vera quidem veri sed graviora fide. Vivere quam miserum est inter Bessosque Getasque, illum cui populi semper in ore fuit. Quam miserum est porta vita muroque tueri, vixque sui tutum viribus esse loci. Aspera militiae iuvenis certamina fugi, nec nisi lusura movimus arma manu. Nunc senior gladioque latus scutoque sinistram, canitiem galeae subicioque meam. Nam dedit specula custos, ubi signa tumultus induimus trepida protinus arma manu. Hostis habens arcus imbutaque tela venenis, saevus anhelanti moenia lustrat equo. Utque rapax pecudem, quae se non texit ovelli, persat aper silvas fertque trahitque lupus, sic si quem nondum portarum saepe receptum barbarus in campis repperit hostis, habet. Aut sequitur captus coniectaque vincula collo accipit, aut telo virus habente perit. Hic ego sollicitae iaculo novus incula sedis, heu nimium fati tempora longa mei. Et tamen ad numerosa antiquaque sacra reverti sustinet in tantis hospita Musa malis. Sed neque cui recitem quisquam est mea carmina, nec qui auribus accipiat verba Latina suis. Ipse mihi, quid enim faciam scriboque legoque tutaque iudicio littera nostra meo est. Saepe tamen dixi: cui nunc haec cura laborat? An mea Sauromatae scripta Getaeque legent? Saepe etiam lacrimae mihi sunt scribente profusae, humidaque est flitu littera facta meo. Coreque vetusta meum tamquam nova vulnera novit, inque sinum maestae labitur imber aquae. Cum vice mutata quisim fuerimque recordor, et tulerit quo mihi casus et unde subit. Saepe manus dimi in studiis irata sibique misit in arsuros carmina nostra focos. Atque ita de multis, quoniam non multa supersunt, cum venia facito, quisquis es ista, legas. Tu quoque non melius quam sunt mea tempora, carmen, interdicta mihi consule Roma boni.